Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli baitil kiram, wa sahabah wal qarabah, wa tabi'in, wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Jami' awliya wa syuhada wa salihin, jami' ulama'il amilin, fuqaha, muhaddisin, wa qurra mufassirin, wa sadati syuyukhatil muhaqqiqin wal ajma'in. Khususan arwahi Sayyidina Hasan al-Basri wa Junaid al-Baghdadi, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, Syekh Muhammad Rashid bin Abdullah Kalam Al-Banjari, Syekh Kasyf Anwar bin Haji Ismail Banjari, Syaikhina Habibullah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, musannif hadzal kitab, أن الله يتغشاهم برحمة ومغفرة، يعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في دين الدنيا والآخرة، وبنية أن الله يرزقنا وأهلنا أجمعين توبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة عند الموت في خير في العافية، وعلى هذه النيات وعلى السلف الصالح حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Puji dan syukur kita ucapkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam hari ini kita sama-sama diberinya taufik dan hidayah, sehingga kita kembali dapat menunaikan kewajiban yang diperintahkannya. Tadinya sudah melaksanakan salat maghrib berjamaah, sekarang kita menunaikan kewajiban menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala dengan kasih sayangnya selalu menguatkan iman dan takwa kita, memberi kita taufik hidayah istiqamah dan husnul khatimah. Mudah-mudahan semua dosa kita zahir dan batin diampuninya. Mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, diluaskan rizki yang halal dan barokah, kabul hajat dan doa, mati husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat, kerabat, dan umatnya dahulu, sekarang, hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين آمين. وعنه, dan darinya, yaitu Abu Hurairah radhiyallahu anhu. قال, berkata Abu Hurairah, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, aku mendengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, الدنيا ملعونة, dunia ini dilaknat, ملعون ما فيها, dan dilaknat juga apa-apa isi yang ada di alam dunia ini. Dunia terlaknat dan dilaknat apa yang terdapat dalam isinya. إلا, kecuali yang tidak dilaknat, ذكر الله تعالى, ingat kepada Allah Ta'ala, وما والاه, dan sesuatu serupanya, yaitu berupa ibadat atau amal soleh. Nah, dari hadis ini menunjukkan bahwa kalau niatan kita hanya sebatas dunia, maka kada jadi hasil dan manfaat lawan kita semua. Kalau kita hidup hanya untuk dunia, maka akhirnya adalah bangkai. Kalau hidup kita hanya sekadar untuk makan, maka makan itu hasilnya adalah kotoran. Ya kan? Kalau hidup kita di dunia hanya sekedar mencari duit, maka duit akhirnya adalah diwaris. Ya kan? Kalau kita hidup di dunia hanya untuk mengejar pangkat dan kedudukan, paling lawas 10 tahun dua periode. Kalau masih kada ditangkap KPK. Ayo, bujuran, kalau hanya sebatas dunia, kaitu pang akhirnya sudah. Senyaman-nyaman dunia, ya kalo, ada mudaratnya. Semulia atau sehebat-hebat dunia, pasti ada daruratnya. Katuju banar lawan durian, duitnya ada, silahkan tukar sekarung dua karung, makan semuaan. Napa hasilnya? Darah tinggi, kada kawa badiri lagi. Akhirnya, nah, stroke. Ayo, dunia jua tuh. Ya Allah. Duit sing banyakan dikumpul, akhirnya bingung menghabisakan duit. Bingung menghabisakan duit. Ya, akhirnya tuh behera di Malaysia, bakamih di Singapura. Salahnya di perbatasan. Lah, iya tadi, itu pang dunia, dasar bujur jar Nabi, mal'unatun, dunia dilaknat, kaitu-kaitu aja maksud kita tuh nah. Kadada nang bujur-bujur menggembirakan hati kita tuh, kadada. Jikalau dunia berupa harta ini menjadikan kita gembira, maka semuaan urang sugih kada mau lagi duka cita. Ya Allah, berarti urang nang beisi banyak harta kada pernah lagi duka cita karena ujar, karena misalnya dunia dengan harta ini menjadi inya gembira. Tapi nyatanya urang nang sugih nang ngalih guring. Ya kalo, sudah spring bed, sudah ba-AC, sudah macam-macam, sudah ngalih banar guring, minum obat hanyar kawa taguring. Ya kalo, insomnia. Harian tukang beca, han, di kardus saja. Ya Allah, beluman lagi bismikallahumma ahya, jar. Amutnya belum lagi, guring sudah. Kada gampangan pian. Han, ya Allah. Jadi bukan dunia ini nang hanya tujuan kita, hina banar. Apalagi dunia harganya itu Nabi menggambarkan hanya sebesar, hanya seberat halar nyamuk. Ya Allah. Kan harganya dunia ini nah seberat halar nyamuk. Uma, pernahkah kita menimbang halar nyamuk? Berapa miligram? Ya, halar nyamuk nih nah. Ya kalo kumpulakan sampai sekarung. Siapa nang handak? Hagan napa? Kan itu dunia tuh, tuh gambarannya tuh nah itu. Ya kan? Tapi maksudnya di sini bukan kita meninggalkan dunia jua. Ya kalo, artinya bukan itu tujuan kita. Dunia ini mazra'atul akhirah. Dunia ini digunakan untuk fasilitas akhirat. Nah, itu maksudnya. Dunia hanya sebagai tangga kita menuju akhirat. Lah, dunia hanya sebagai apa, penunjang kita untuk mengerjakan akhirat. Itu nang bukan dilaknat lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Dunia kada kawa dihilangakan jua. Bah, ya Allah, mobil, dunia aja tuh ya, buang aja. Wah, mun ada nang kaitu berpendapat, bahabar-habar lah. Kena menjatuhnya. Kada jua, maksudnya penggunaannya itu nah. Ya Allah, kan penggunaan pemakaiannya itu ke mana? Amun sekedar hanya dunia, itu yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di sini ada pengecualian, illa dzikrallahi ta'ala, kecuali zikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa di sini kada dibilang dengan ibadah-ibadah yang nyata? Misalnya kecuali sholat, kecuali puasa, kecuali zakat, kecuali haji atau umrah, tapi justru zikrullah ini menunjukkan bahwa dengan ibadah yang digawi itu sama dengannya buahnya harus zikrullah. Inggih, buahnya tuh harus zikrullah. Kalau kada zikrullah, nah kada ada hasil jua nih. Dengan sholat kita menggawi, buahnya sama dengannya zikrullah kada? Ingat lawan Allah kada? Kalau kada, nah berarti hanya zahirnya aja, hanya penggugur kewajiban aja. Ya kan? Nah, ini menjadi PR lawan kita semuaan, ulun pribadi jua. Ya kan, untuk meningkatkan kualitas daripada ibadah kita, di antaranya sholat, ya kan, hasilnya tuh nah, ya Allah, imbah salamnya tuh nah, kaya apa kita? Hati kita, ya kan, rasa senang kah, rasa gembira kah, rasa biasa aja kah, atau merasa berat kah? Wah, uyuh banar aku, nyamuyang banar, sembahyang tarus. Nah, ini sama-sama kita nih, ulun pribadi jua lah. Ya kan, ini nah, zikrullahnya ini nah. Ya kan? Ini menjadi buah daripada ibadah nang sehingga kada dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mau dilaknat kayak ini. Nah, jadi memang jawabannya zikrullah ini semuaan supaya hati kita nyaman, senang, tenang. Lah jawabannya ingat kepada Allah. Ya kan? Bukan hanya zikir, bukan hanya ucapan la ilaha illallah, bukan hanya, ya kan, gerakan untuk sholat, tapi tadi ingatan kita kepada Allah Ta'ala itu yang menjadi tujuan utama. Itu yang penting. Kalau ada orang, ujar guru ai jar, Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Perhatikan, dengan zikir kepada Allah menenangkan hati. Ulun sudah berzikir 1000 kali, guru ai, tetap ai hati ulun ini pusang, kenapa yo jar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, 1000 kali sudah, tetap haja hati ulun pusang, guru ai, kenapa jar. Itu berarti zikirnya tahlil. Ya kalo, itu hanya ucapan di mulut, kada sampai ke hati. Yang dimaksud ala bidzikrillah tatmainnul qulub ini adalah pemahaman dan perasaan kita yang apa, nang sebenar-benarnya yang berkuasa di alam dunia ini adalah Allah. Nah, perasaan itu nang dirasapakan di hati. Biasanya kita duka cita, sakit hati itu gara-gara musibah biasanya. Ya kan? Kayapa supaya musibah itu dapat kita tangani dengan tenang dan nyaman? Kada lain ingat lawan Allah. Ingatnya kaya apa? Ingatnya bahwa ini sudah ketentuan Allah. Allah yang berkehendak, ya Allah lah, aku kada kuasa menghindarinya. Dan Allah sudah menentuakan, pasti ada hikmah di balik musibah ini. Ya kan? Pasti ada kebaikan di balik musibah ini. Paling kada kebaikannya adalah kiparat dosa. Dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala dengan dikirimnya musibah itu. Ujar Nabi, jikalau, apa ngarannya nih? Jikalau duri itu nah menusuk seseorang muslim mukmin, maka itu menjadi kiparat dosa lawan muslim mukmin itu. Apalagi nang gonol daripada duri itu, tunggul misalnya tasipak. Apalagi nang lebih besar daripada itu, maginnya ai. Ya kalo lah. Kan jadi luar biasa, pasti ada kebaikan. Allah Ta'ala sayang lawan kita, maka pembersihan dosa kita tuh melalui musibah. Yang kedua, ya kan, hikmahnya daripada musibah itu, Allah Ta'ala handak memadahakan lawan kita, aku yang berkuasa, makhluk kadada daya upaya. Buktinya nah, menghindari ini aja kada kawa. Nah, perasaan itu yang Allah Ta'ala handak kenalkan, rasakan ke hati kita. Apabila sudah aku kada berdaya upaya, nah itu tuh nang rasa itu nang ngalih dicari, pian. Ya, ada kisah nang dahulu lah. Urang nih udah tuan guru bangkrut, ya kan? Usaha macam-macam sudah, sudah parak sukses sudah, duit miliaran, sakalinya bangkrutnya banyak jua. Ya kan? Habis modal, habis sudah macam-macam, lalu datang wadah tuan guru. Wahai guru nah, doakan ulun, ulun kada kawa baapa-apa lagi nah. Ya kan? Ulun kada kawa baapa-apa lagi, dah dasar kada kawa apa-apa lagi. Nah, hebat ikam, jar guru. Hah? Kenapa jadi hebat, jar? Nang bangkrut kena hebat lah. Jar guru tadi, nang ikam merasa kada bisi apa-apa, nah, itu nang harat, jar sidin. Nang merasa kada bisa baapa-apa lagi tu nah, itu nang perasaan nang ngalih dicari, jar sidin. Ya kan? Harayan nang sembahyang, nang macam-macam ibadat, tapi merasa saurang nang paharatnya, kan kada jadi hasil jua menurut tauhid nih lah. Tapi nang perasaan nang saurang la haula wala quwata itu nah nang dicari. Ya Allah, perasaan saurang nang kada bisi daya upaya tu nah, itu nang sudah marasap di hati, nah itu nang dapat makrifat berarti. Jadi jar guru tadi lah, hebat ikam. Sudah merasa nang kada bisi apa-apa dan kada bisi daya upaya lagi, itu nang dicari, jar sidin. Oh, kaya itu guru lah, jar. Jar gurunya. Mun kaya itu minta rokok aja dulu guru, jar. Nah, minta rokok sekalinya. Berokokan aja dulu kita aja bapandiran. Itu maksudnya nah. Kadang-kadang Allah Ta'ala itu memberikan kita musibah itu handak memberi peringatan lawan kita. Aku nang harat, ikam kada. Nah. Aku nang kuasa, ikam nang lamah. Ya Allah, aku nang mentakdirkan, ikam kada kawa apa-apa. Itu di antara musibah itu menegur kita. Karena kita masih nih meambil sifat Allah Ta'ala, kudrat ngarannya. Ya Allah, kan tasalah tu. Nah, jadi Allah memberi peringatan nang kaya itu. Bisa hikmahnya di situ supaya timbul perasaan kita memang hamba. Nah, itu nang zikir ngarannya, bujur-bujur zikir itu nang kaya itu. Perasaan bahwa kita ini hamba, la haula wala quwata, timbul nang Allah nang haula quwata. Allah nang bisi kekuatan dan daya upaya. Sidin aja nang bisi, kita kada bisi. Nah, jadi amun nang kaini lah dihayati, ini nang dirasakan dalam kehidupan kita ini, nyaman aja, ya kan, dalam menempuh kehidupan ini. Aku ini napa ada, ya kalau berusaha kada nyata jua, ya kan, bersyariat kada nyata jua, baik serahkan semuaan bulat-bulat Allah Ta'ala, ya kan? Tapi jangan meninggal syariat lah. Nah, ini yang kada dilaknat adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah. Wa ma walahu, dan serupanya, ya, ibadat tadi. Nah, tapi tadi adalah buahnya adalah ingat dan Allah Ta'ala. Nah, lalu siapa lagi yang kada dilaknat? Wa aliman, orang yang alim. Nah, orang yang alim ini adalah alim hakikat dirinya. Nang aku ni hamba. Nang aku nang beisi ilmu ini adalah, ya kan, titipan ilmu dari Allah. Allah banar ai nah, ya kan, menampakakan ilmunya pada diriku, maka aku ni seakan-akan alim. Seakan-akan, padahal bungul jua ai. Jahil jua ai. Buktinya napa nah? Mun Allah Ta'ala kada mengetakan, napa habar? Lupa. Tahu kisah ilmu lagi. Sembahyang tuh, pina hafal 30 juz. Pas diambil Allah Ta'ala ingatannya, sambungannya nganga ai lagi, napa ini? Allahu Akbar ai lagi. Nah, napa tuh? Inya mengaku seorang nang hafal. Ya Allah, padahal nang menghafalkan siapa? Allah. Kan itu bukti itu, amun Allah Ta'ala maangkat ingatan, hilang sudah kita nih. Jadi marga nang kisah kaya alim nih, kaya-kaya tuh padahal kada jua, ya Allah lah. Karena Allah nih nah menampakakan ilmunya di suatu hamba tadi, maka kelihatannya nang kaya alim. Padahal Allah Ta'ala jua nang bersifat ilmun, alimun. Sifat wajib kada tah? Ya Allah, ilmun wa alimun itu Allah. Mustahil jahilun, jahlun. Siapa yang mustahil? Itu kita. Nah, kalau mengaji sifat 20, kena kan ada sifat wajib, ada sifat mustahil. Kalau sifat wajib itu tertuju kepada Allah. Ya Allah, kalau sifat mustahil itu tertuju kepada kita. Jadi nang mustahil itu kita, nang wajibnya itu Allah. Ya contoh tadi, alimun, ilmun, yang bersifat ilmu dan alim itu Allah. Mustahil jahlun atau jahilun. Itu siapa? Kita. Yang mustahil itu kita. Ya Allah. Misal lagi kudrat, qadirun, kuasa. Kuasa. Mustahil do'ifun, do'if. Lemah. Siapa nang lemah? Kita. Nah, jadi nang wajib itu tertuju kepada Allah, nang mustahil tertuju kepada kita. Nah, itu kada mengakui lagi kita. Nang sudah kada mengakui ini nyaman pian. Ya Allah, kada mengakui, maka nang bighoiri hisab tu nah masukakan ke surga bighoiri hisab. Kenapa? Inya kada merasa beisi. Ya Allah, kada merasa beisi. Ya, jar Abu Yazid Al-Bastami, ya Allah, orang nang zuhud itu bukan orang nang kada bisi apa-apa. Ya Allah, orang yang zuhud tu nah artinya benci lawan dunia. Kalau bukan nang juhud, juhud lain lah. Juhud lawan zuhud lain. Kalau zuhud kan benci lawan dunia. Kalau juhud, nah, bagagamatan lain. Nah, ujar Imam Bustami, yang namanya zuhud itu bukan orang yang kada bisi apa-apa, bukan orang yang miskin sekalipun, bukan, tapi orang yang kada merasa memiliki walaupun sugih. Sugih banar, maka Imam Bustami ini, Abu Yazid Bustami, sugih orangnya. Ya, ada orang handak mengaji masalah zuhud nih, bingung, kada jadi, handak beundur. Bah, kada jadi ja mengaji lawan guru nih, jar, napa sugih sidin. Berarti kada zuhud, jar. Ah, jar sidin. Ya, kisahnya nang di jalan inya membawa panci, ya Allah. Urang ni nah handak belajar tentang zuhud. Ujar urang ada ahli sufi bernama Imam Abu Yazid Al-Bastami. Datangi ke rumah sidin, belajar lawan sidin. Ayu ai tulak. Urang ni miskin. Jar urang miskin tadi, aku kada bisi apa-apa, baik mengaji zuhud aja sudah. Ya Allah, kada bisi apa-apa jua. Nah, cuma ada nih bisi harta panci hagan bemasak di perjalanan nih kan. Nah, bisi panci ja. Sampai di tengah jalan, istirahat di bawah pohon, taguring. Sakali taguring, pancinya tadi hilang. Diambil maling. Bangun, kada ada panci, dumam ai. Bungul banar maling ni, aku nang miskin nang kaini tetap haja diambil panciku nih. Napa, mana harganya? Ya kan, tapi dumam ai, sarik banar. Ah, sudah ai. Terus jalan sampai ke rumah Imam Bustami kan. Nah, guru, nah, asalnya ragu-ragu jua pang nih, kaya apa aku belajar, udah sidin ni sugih banar, kada zuhud berarti nih, rumah nang kaya istana nang kaya ini. Terus biar sudah telanjur-lanjur jauh-jauh sudah tulak, biar ha ke sini sudah mengaji. Guru, jar ulun handak belajar zuhud lawan pian nih nah. Cuma ulun betakun nang lah, ragu-ragu lawan pian nih. Pian ni perasaan ulun kada zuhud, kenapa? Sugih banar pian nih, cinta lawan dunia pian nih. Ujar sidin, arti zuhud itu kada merasa memiliki. Walaupun bisi banyak harta berlimpah, tapi kada merasa memiliki, itu zuhud, jar sidin. Daripada sidin ikam, sidin. Nah, tahu sidin. Hanya beisi panci, pancinya hilang, ya kalau dumam ai, nah itu kada zuhud, jar sidin. Padahal itu aja nang hilang. Ketahuan sidin. Oh, iya kah, jar. Nang merasa memiliki itu nah. Kan itu nang ngalih banar nih lah. Cuma ini main perasaan, ini perlu riyadhah nih ya Allah lah. Perlu riyadhah, kada senyaman kita pandir nih pang. Bagamatan kita nih lah membersihi hati nah. Ayo nih, ampun Allah, ampun Allah, ampun Allah. Karena buktinya lah, buktinya tuh ketika hilang, ketika hancur, atau ketika barang itu kada berfungsi lagi, kaya apa keadaan hati kita? Mun masih, ya, nah. Ini kita lah, kada urang lah. Kita main hati nih nah. Itu bukti tuh. Mun sudah kita ini ya kan merasa zuhud, kena pas barang itu atau sesuatu itu hilang lawan kita atau kada berfungsi, rusak, kaya apa kita? Mun biasa-biasa aja, sudah waktunya aja kita. Atau pulang handak bahanyar aja kita. Nah, nyaman kalau nang kaya itu. Sandal tuh hilang, jangan bingung-bingung, berarti handak bahanyar, kada mungkin kalau selawasan kada bersandal. Kabungulan. Berarti handak bahanyar. Kan? Jadi hikmahnya banyak banar pian. Lah. Nah, itu zuhud tadi. Lah, kada merasa memiliki. Maka mun sudah nang kaini pian, ya nyaman tadi. Coba gambaran nih lah. Di Amerika sana nih lah, kebakaran nang besar, hati pian sakit lah? Kada kalo? Inya lain ampun kita. Jauh lawan kita. Di Amerika jua, kada pun aku jua. Nah, maksudnya itu, amun urang sudah kada merasa memiliki itu, kaya apa pun jadi nyaman aja. Minallah sudah, itu dari Allah, ampun Allah, ya sidin maambil, selesai. Nyaman ai pian ya bapandir ja kada ketimpaannya. Nah, iya. Cuma nang ini ilmunya dulu. Ilmunya nih menanggapi masalah itu tuh. Ih, mun merasa memiliki, iya tadi ngalih kena. Jakanya istilah perangko tuh terlalu lengket, kena dicabut berabitan. Ya ngalih sakaratul maut tuh. Ih, bilang lah nang kaya ayam disumbalih kelapak, kelapak, kelapak. Ya kalo, karena itu tadi masih lengket lagi. Lengket lagi. Nah, sama-sama kita nih lah Nah, ini daripada tujuan zikir kepada Allah Ta'ala sampai membuahkan kita ini doif, Allah Ta'ala itu kuasa, dan sebanyak dan macam-macam daripada sifat-sifat nang wajib bagi Allah itu. Nah, ini. Nah, jadi wa aliman, orang yang alim, alim, seorang ni jahil, Allah Ta'ala alim, tu alim ngarannya. Makanya Guru Sekumpul lah, orang nang banyak tahijab ni orang alim jar sidin. Orang nang banyak terdinding ni orang alim jar sidin. Kenapa? Inya terdinding dengan ilmunya, sehingga rasa ujub, takabur, sombong dengan ilmunya, lalu merendahkan orang. Ya kalo, kan berarti tahijab lawan ilmunya. Orang nang bujur-bujur alim tu mengenal diri, seorang jahil, Allah yang alim. Begini jahil bedahulu. Orang alim ni lah, harus ngaku jahil. Mun sudah bejahil bedahulu kan ngaku alim, mau ni alahan lagi nih. Iih, anu jahil murakkab ngarannya. Apa akan lagi orang nang alimnya disuruh bejahil. Jahil bedahulu pang. Ngaku alim, nah iya am ni liwar lalu. Ingat tahu diri ngarannya. Nah, sudah. Wa muta'alliman, yang kada dilaknat, yang selanjutnya adalah orang nang belajar. Nah, nang mendengar, ya kan, orang nang belajar. Nah, itu termasuk orang yang kada dilaknat. Nah, makanya alhamdulillah, kawanya kita hadir di majelis ini, ini merupakan orang-orang yang diberi rahmat oleh Allah Ta'ala, dijauhkan daripada laknat Allah. Nah, ini hadisnya nah. Jadi mun handak kada dilaknat nah, bawa belajar, bawa ke majelis. Ya kalo, ini nah. Padahal dilaknat semuanya kecuali orang nang zikir dan seumpamanya orang nang alim dan orang nang belah, empat nang kada dilaknat. Kan jadi bagus, bawa bemajelis taklim, kada dilaknat oleh Allah Ta'ala. Nah, lah, nah itu sudah. Nah, selanjutnya lagi hadis yang ke-10. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala, dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala, berkata ia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kharaja, siapa yang keluar rumah, fi talabil ilmi, untuk menuntut ilmu agama, fi sabilillah, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama berjuang di jalan Allah, hatta yarji'a, sampai inya bulik pulang ke rumah. Nah, jadi kita di masjid ni nah, ni jihad fisabilillah nih. Jakanya bahari zaman sahabat, iya nah, ya kalo, mencabut pedang perang lawan orang kafir itu, jakanya gambarannya itu nang kaitu. Bah, mun mencabut pedang kita bisa bematian nih. Amun di sini nyamannya itu, majelis ini nyaman banar pian. Ya kalo, disurungi kopi, mun dapat nih lah. Ada wadai, kan, ba-AC pulang, sambil behunjur-hunjur boleh, sambil taliur gin boleh ja jua. Inya menuntut ilmu ni paling nyaman bandingan lawan sembahyang pian. Mun sembahyang kada kawa apa-apa pian. Jangankan makan minum, bergerak tiga kali ja betah. Ya kalo, mun majelis ni sambil bersandar kawa nah. Ya kalo, yang penting nuntut dulu. Itu dapat sudah, artinya jihad fi sabilillah. Mun kaitu guru lah, ulun terserah aja, asal datang aja lah, jar. Guring kada apa. Silahkan, cuma bedanya kena nang saikung paham, nang saikung kada, itu banar lebihnya. Nang saikung dapat ilmu, nang saikung kada, nah itu banar bedanya itu nah. Amun jihad fisabilillahnya sama sudah. Nah, cuma kena hasilnya belain. Ya kalo. Nang bapandiran kada tahu-tahu jua misalnya. Nah, itu lain jua tuh dapatnya. Nah, itu pembedanya nih lah. Nah, cuma kita kada membahas masalah itu, menuntutnya nang kita bahas dulu. Ya kan? Artinya ini anugerah dari Allah Ta'ala. Nah, kada kawa kita jihad fisabilillah seperti sahabat bahari, ya kan, kita hadir majelis taklim. Ini jihad fisabilillah. Ya kan? Sampai bulik jar. Berarti guru, amun bulik guru jar, kada jihad lagi lah. Nah, makanya dari sini ujar guru, beniat nuntut ilmu itu seumur hidup jar sidin. Ya kan? Jangan baampih. Apabila berniat nuntut ilmu seumur hidup, walaupun bulik lah, ini masih dalam jihad fisabilillah karena dia berniat. Kena isuk atau kena hari apa, kena aku handak tulak pulang. Mun kadada uzur, kadada aral, pokoknya aku datang. Nah, berarti ini kan hatta yarji'a ini bisa dianggap sampai mati, bisa jua. Hatta yarji'a ini bisa kita maknai kalau orang yang berniat seumur hidup itu hatta yamut, sampai dia meninggal. Lah, hatta yamut, berarti sampai meninggal. Makanya berniat, jangan baampih. Ya kan, jangan baampih. Makanya, ya kan, nuntut ilmu tuh minal mahdi ilal lahdi, dari buayan sampai liang lahat. Nah, makanya betalkin kalau, nah, betalkin tuh liang lahat. Belajar jua tuh. Han, lah kita berniat pokoknya sampai ke mati nuntut ilmu. Ya kan, nang membaca ini nuntut ilmu jua dengan kitab nang dibaca, musannif gurunya. Ya kan, guru-guru nang melajari dahulu gurunya. Kan, semuaan kita nih tolib semuaan. Ya kan, pelajar semuaan. Nah, jadi itu bagusnya nih lah. Mun handak mati syahid fisabilillah, di antara amaliyahnya adalah istiqomah hadir majelis taklim. Insya Allah, tapi kan, baik aja kesudahan. Ya kan, nang ada-ada kita lihat nih nah, nyata sudah husnul khotimahnya, baik semuaan, ya kan, berkat di antaranya nuntut ilmu agama. Belain jua pian nang menuntut lawan nang kada. Nang menuntut tuh ada sabarnya, ada rem-remnya. Ya Allah, mun kada menuntut nih, uma bilang, hah? Bilang gersang. Bilang gas terus. Kada tahu dikisah. Ya Allah. Kan, coba lihat di rumah tangga tuh nah, nang menuntut lawan nang kada, belain jua pian. Nang kada menuntut nih bilang kada tahu dikisah lagi, aur dunia terus, perang dunia keempat terus, ketiga limpat udah keempat. Bekalahian terus tuh, Pak. Kada menuntut pang, coba menuntut, maka menuntut ini disuruh semuaan mun kawa. Dasar disuruh semuaan. Kan, kayak itulah. Nah, jadi ini motivasi lawan kita bahwa kita ini disuruh nuntut ilmu sampai akhir hayat supaya kita mati syahid husnul khotimah. Lah, kan ini disuruh kayak itu nang kayak itu. Lah. Nah, ini belandung isa nih pian, sedikit lagi nih lah. Nah, sini jam nih. Sebentar lagi, seminitan lagi. Nah, selanjutnya lagi, wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lan yasyba'a mu'minun," tiada merasa kenyang seorang mukmin, "min khairin," dari berbuat kebaikan, "hatta yakuna muntahahul jannata," sampai adalah kesudahannya itu masuk surga. Nah, sampai meninggal bisa jua lah. Nah, jadi artinya ciri urang baiman kada mau bosan baamal soleh. Itu maksudnya. Amun kita mengaku urang nang baiman, kada muyak. Kada muyak tuh. Di antaranya sembahyang nih lah, mau lah muyak. Biar sembahyang lah tarus jar. Kena imbah ini isya pulang, kena subuh pulang, mau kayak itulah. Kada mau muyak, hanya baiman sudah. Nang kaya kita makan nasi tuh hari-hari, tia nasi tarus. Kena subuh nasi pulang lah. Kena siang nasi pulang lah. Bujur nasi, tapi lauknya lain-lain. Lainakan, sayurnya lainakan, gangannya lainakan. Bujur sembahyang jua tuh, sembahyangnya lain-lain. Juhur, asar, isya, subuh lain kan tuh. Ada malam, ada siang, ya Allah. Kan belain-lain. Lah, beda-beda. Nah, jadi ini lah. Nya memanglah kita ini, ya tadi, urang nang baiman itu ibadatnya tuh besambung, pian, besambung. Ya kan, besambung. Dari bangun guring tu lah, besambungnya. Sembahyang, tuntung sembahyang kena bawirid, kena bawirid mengaji, kena mengaji salawat pulang, ya Allah lah. Kan setelah itu kena begawi, itu amal soleh jua. Begawi kena rasa uyuh, sembahyang pulang. Nah, itu kan kebaikan terus dah, besambung, besambung. Nah, jadi bersambung nang kaya itu. Makanya ada rukun Islam tu lah. Kan rukun Islam itu kan belajar lawan kita ibadah nang digawi hari-hari itu lah. Ya kan? Dari syahadat, salat, nah, kena puasa, nah, kena apalagi zakat, lah, kena haji dan umrah. Bersambung tuh. Kan hari-hari nah kita sembahyang lima waktu, ya kalo lah. Nah, kena di bulan Ramadan kena puasa, lah. Nah, bagi nang berkemampuan kena bayar zakat, amun nang kawa kita makan seharian berarti zakat fitrah wajibnya. Amun hartanya banyak, sehaul nisabnya sampai berarti zakat harta. Kan ada tuh. Nah, lalu kena ujungnya perjuangan dan jihadnya dan pengorbanannya adalah haji atau umroh. Lah, haji dan umroh ini makanya di rukun Islam yang kelima. Kenapa jadi nang kelima? Karena itu puncak. Kenapa dinamakan puncak? Karena itu pengorbanan. Pengorbanan nang kaya haji itu nah. Lo sudah banyak keluar duit, uyuh ha pulang. Iih, uyuh ha pulang. Ini disangka tadi imbah keluar duit banyak itu santai di Mekah sana. Eh, uyuh pian. Ya kalo? Tawaf tujuh kuliling, sa'i tujuh kali ulang bulik, kena wukuf di Arafah. Ya kalo, bapanas-panas pulang. Kan kena ka Muzdalifah mabit sambil mambil batu. Kena ka Mina pulang lempar jumrah, jakanya parak jauh. Lempar jumrah itu pian tiga jumrah Aqabah Wusta tuh. Ya kalo, Ula, Wusta, Aqabah tuh nah jauh bejalan, babulik pulang dah 3 kilo 4 kilo nyata. Ya, ini kada lain adalah jihad. Arti jihad itu pengorbanan. Hakun kada? Padahal uyuh nih. Ya kan? Uyuh. Kan itu ngarannya jihad tadi. Jihad artinya pengorbanan. Jadi puncak daripada keislaman itu adalah rukun Islam yang kelima. Ya Allah lah, karena di situlah bukti pengorbanan kita untuk agama, untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi nang bahaji tadi, من استطاع إليه سبيلا, bagi yang berkemampuan, ayo tunaikan. Berdosa lah mun duitnya ada tapi kada setor-setor untuk haji. Lawas banar jua lagi gelurnya jar. Amun kada setor, wayah apa tulaknya? Yang penting kita nunaikan kewajiban dulu. Masalah dipanggil kadanya itu terserah lah. Ini bagi nang baduit lah. Ini bagi nang baduit nih kisahnya nih lah. Nah, jadi kan haji tadi kan من استطاع إليه سبيلا. Nah, supaya kada berdosa nih lah, bagi nang baduit setor aja dulu. Masalah dipanggil 30 tahun akan datang itu terserah aja dah. Pokoknya aku sudah handak menunaiakan, tiwas kada dikiau. Kayak itu aja lagi. Han, yang penting dulu setor. Di sinilah bukti aku handak menunaiakan kewajiban. Nah, sudah selesai di situ. Nah, tapi mun, makanya sebagian orang nih lah, mun handak pulang tulak tuh ya umroh, karena umroh ini kada baantrian, ya kan, langsung, langsung. Kan setelah setor haji langsung umrah pulang misalnya. Ini bagi nang berduit, من استطاع إليه سبيلا, supaya kada berdosa tuh. Nah, karena kisah umroh nih, wah, dikisahakan. Inilah anu, travel ulun di Ridho Tour ulang tahun di bulan April nih nah, ya kan, di bulan April setelah hari raya. Nah, ini sidin membonusakan bos nih ma-WA ulun, ya kan, sidin banyak banar bosnya, anu, bonusnya lah. Di antara bonusnya itu satu, ya kan, biayanya ekonomi tapi fasilitasnya VIP gitu nah, ya kan. Jadi hotelnya bintang 5 di Mekah. Nah, kalau sejajaran Grand Zamzam tuh Hilton atau wahini ngarannya Tower Mekah ngarannya. Nah, jadi kan yang bintang 5 tuh kan empat rancak tuh, Safwa, Grand Zamzam, Hilton, Darut Tauhid. Nah, kita nang di Hilton itu nah. Nah, ada eskalator viral tuh di situ. Nah, di higanya KFC, macam-macam di situ lah. Nah, hotelnya di situ tuh bintang 5 tuh. Ya kan? Nah, jadi 12 hari pakai Garuda, biayanya 36 juta aja. Nah, tambahi ajanya lah. Biasanya paket itu pian 40 ke atas. Takuni ha pian. Tapi ini nang bintang lima lah, pakai Garuda lah. Biasanya 43, 45. Ini pian bujur. Nah, jadi ini karena ulang tahun tadi untuk membonusakan kepada jamaah, ya kan, insya Allah mudah-mudahan takdirnya ulun insya Allah tulak jua pang. Bos membawakan. Jadi mendampingi ulun, insya Allah bulan April kena, ya kan, 11 Syawal, 11 Syawal. Ya, kalau pang ada nang handak baimbai inilah, kada anu keluarga kah siapa kah, ayo kita baimbaian. Insya Allah dibimbing dari sini sampai bulik pulang di sana, ya lah. Nah, itu biayanya 36 juta, ya lah. Ditambah pulang undian. Nah, jadi setiap milad itu kami berhadiah, diundi di Madinah. Nang tahun ini hadiahnya mobil. Wah, mobil. Satu, nang kedua sekendaraan roda dua. Tiga, kulkas, TV, DLL. Oh, banyak lagi nang halusnya. Cuma nang gondol-gondol aja disambat. Mobil dan kendaraan. Itu bonus anu tadi. Milad, ulang tahun. Orang tahun ini kalau banyak sedekah aja. Bosnya tuh. Nah, itu keuntungannya di situ sudah murah, ya kan, dengan sekelas itu tuh. Ya, mun sudah umrah tuh tahu ya, wah, jauh banar aja. Nah, ini nih parak ya, nah, tahu tuh biasanya. Bintang tiga yang biasanya, ini bintang lima dah. Nah, adalah kalau pang lah ada nang handak, ayo, ya kan, keluarga kah siapakah, ya kan, kita insya Allah imbaian, insya Allah mudah-mudahan diluaskan rezeki, mudah-mudahan kawa kita menunaikan ibadah umrah maupun haji. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, itu tadilah. Jadi inilah daripada cirinya orang nang beriman, kada bosan-bosannya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semuaan dikuatkan iman dan takwa, kabul hajat dan doa, panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadat, mati husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Wa ala hadhihi niyat wa ala musafu salih wa ila hadratin nabi wa ahli baitihil kiramil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa balligh, taqabbal thawaba ma qara'nahu wa ma amilnahu min anwa'il khairat fi hadzal majlis, بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك وحولك وقوتك وقدرتك هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة، نقدم ثواب ذلك نهدي إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، جميع الأولياء والشهداء والصالحين، جميع العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والغر المحاسين والسادة الصوفية المحققين والأولياء الكون أجمعين. وثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ولأستاذنا وأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمنا وعمتنا وخالنا وخالتنا وأهل قرابتنا أجمعين. وإلى روح Hajah Mastin Nur binti Johri Ahmad, ruhi Haji Robin bin Haji Kasim, ruhi Siti Syamsiah binti Ibrahim, ruhi Ibrani bin Bustami, وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وإلى أرواح من لا ذاكر ولا ذاكر لهم، أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلها فداء لهم من النار، وحجابا لهم من النار، وشراعا لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، واجعل الجنة مثواهم ومنازلهم. اللهم أفسح لهم في قبورهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن الرحيم، ببركاتهم اجعلنا وأهل بيتنا ولذريتنا والمسلمين من عبادك الصالحين ومن العلماء العاملين ومن الأغنياء الشاكرين ومن السعداء المقبولين يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، يسر لنا ولأهل بيتنا أجمعين زيارة مكة والمدينة ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا يا الله وأهل بيتنا أجمعين زيارة مكة والمدينة ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم للعمرة والحج برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Berelaan semuaan, minta halal, minta ridha. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم. الحمد.